despacio, hijo. Ay, ¿qué juega? Qué raro. ¿Cómo hace el perro? Wow, wow, wow. ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace el elefante? ¿Cómo hace el león? ¿Y cómo hace la vaca? Moo. ¿Y la gallina? Papá, ¿no? ¿Y el pato? Cuac, cuac. Muy bien. Mira, tu hermanita. ¿Quién está jugando? Te jugando los animales. A ver, enséñale qué animales tiene. Dile cómo se llama eso. Y qué colores. ¿Qué colores ese ya tiene en la mano? Amarilla, Amarillo y